raar mɛ nan la ɣöö ŋä liɛpɛ ni nɛ kɔn ca ŋä ku jiɔn tämɛ kɛ nɛ kɔn ɔ bä ben kä yɛ bä yɛ bä la̱r nɛmɛ. Min go̱o̱r ɔ bä la̱r yɛ jɛ nɛn. Thiaŋ ciaŋ ɣä yɛ ɣöö cä bɛ raar kä cä yɛ jiök gɔaa ɣöö yɛn ɣän bä ben. Cä ben kä yɛ kä cä yɛ bä jiök ɣöö nɛnɛ ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn kä Ayöt. Kä kɛn ca rɔ̱diɛn ruɔ̱ɔ̱l. Tëë te kä kɔat kɛnɛ tëë kɔn te kä Ayöt kä barakdiɛn. Ala tëë kɔn ëë ca kulɛ ja̱a̱t dee wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Yuay. Tëë dee pɛn kɛ nhiam cieŋ kɛ Yuay. Ca rɔ mat kɛ tëë kɔn tëë te kä Ayöt cikɛ ben direct kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyanuay. Ŋän ca la̱r yɛ thiaŋ ruac mi ciek kɛ ɣöönä. Cikɛ ben kɛ Nyanuay, ci na cikɛ jiɛɛn ala ɣöö jɛn tuŋ in di̱t ni jɛn. Cikɛ ka̱a̱c raar ala ɣöö cikɛ wä guɛc kɛ ni ni mi te nhiam cieŋni. Mëë ca rɔ wä thiam kɛ gaat nyɛ jiäär da̱a̱r rɛw. Mëë ca rɔ thiam kɛ gaat nyɛ jiäär da̱a̱r rɛw. Ci kɛn ca rɔ ɣöödi ci kɛn ca rɔ ba rɔ̱diɛn mat. Ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yɛ kɛ mac ɛnan luɔt mac ɛnan kɛ ɣöö yɛn a bia li̱w nä cuarɛ ni li̱w. Thilɛ mi ci ni tuɔɔk. Ŋot ɛ thilɛ mi ci ni tuɔɔk kä ɣöö bi mac inan bɛ dɔp la̱t kɛ jɛ kɛ tëët. La̱r ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ yɛn ɛ kä diaal tin kɔn ni nen kä social media. Yes, dhɔr mi cɔal kɛ Pathai ca cua̱th ɛ kɛn. Kä Pathai ca lɛ ni cua̱th ciek kɛ mëë ca dhɔr mi cɔal kɛ Tiam ca cua̱th. Pathai ca cua̱th ciek kɛ Tiam. Ɛ Pathai mi jek kɛ baaŋ mëë ca kɛ ŋäc ɣöö bä kɛ rɛy. Ci gaat bo̱r cäär ma ŋäc kɛ ma la̱t kɛ mɔ kɛn ca la̱t ɛ kɛn. Gaat bo̱r cäär ca ma ŋäc kɛ mɔ kɛn ca la̱t ɛ kɛn ca na jiök guɛnyɛ duɔ̱ɔ̱p. Ca na jiök guɛnyɛ duɔ̱ɔ̱p ala ɣöö history mëë la̱r yɛ thiaŋ. Ɛ jɔw wecdan ɛ ca kuën ɛ gö. A wa ci go̱o̱r la̱r mëëdan ɣöö kɛn bikɛ ben kä bɛ kɛ bɛ duɔl kä mi cɔal kɛ Nyanuay mëë ca tëë i̱ ca ŋäc ca rɔ mat. Ci na rɔ̱diɛn guɛny. Ala dhɔr waŋ kä jɛ tëëdɛ ŋäckɛ. Thilɛ nɛy ti ca näk gua̱a̱th ɛmɔ ba raar kä ɣöö jiök ɛ yiëë ɣöö cuarɛ guic ci ɣɔw da̱k. Cuarɛ guic ɛ ɣöö ci ɣɔw da̱k thilɛ nɛy ti ci ni röm. Kän kɛ ni röm kɛ kɛ kä gua̱n ni kɔn ka̱a̱n yɛn thieekä kärdiɛn yɛn gua̱n thilɛ cɛ bɛ lɛ la̱t tɔ. Ɛ lät kiɛn kä la̱t kɛ kɛn mëë cikɛ ben kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ ɣöö bi rietkiɛn bikɛ pɛn gua̱thnikiɛn te ca la̱r kɛ. Ɛ kua̱rkiɛn ɛ ɣöö yɛn wiakɛ kä wiaa cua̱th ɛ dho̱r. Jɛn la go̱r kɛn ɣöö bi ma jɔɔc kä media. Tha̱a̱ŋdɛ ca rep kɛ mi cɔal kɛ AI. Tha̱a̱ŋdɛ ca rep kɛ AI. Lakin tëëkɛ gua̱th ti ca cua̱th ɛ kɛn ni mëë cikɛ ben cukɛ cop kä cua dhɔr cua jiäk kɛn thilɛ raan mi te thi̱n gui̱ny kɛ kä kɛ tet. Ɛn ɣöö ba dhɔr mi cɔal kɛ Paloany ba lɛ la̱t kɛ jɛ kɛ tet. Nɛy ti naath la̱t kɛ jɛ kɛ tet. Okay? Ca go̱r ɛnɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba nɛmɛ ba bɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca rialikä. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱r ɛ bä la̱r yɛ. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ nen kä social media, especially mamani. Especially mamani. Ba raar kɛ kui̱dun tämɛ ca ŋä jiök ɛnɛ kɔn ɛ ji̱ kumɛ. Ɛ ɣöö wä raar kä jiöni mandi̱ni. Ɛ ɣöö kän ɣɔw da̱k. Okay? Ɣɔw kän ɛ da̱k. Ɣɔw kän ɛ da̱k kamɛ tieynikun piny gua̱n jal kɔn te kɔn thi̱n li̱emnɛ bitdä. Kɔn diaal ta̱nɛ bitdä tuɔ̱ŋni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal ti gui̱i̱c kɔn thi̱n. Ɛ lätdiɛn ɛ la̱t kɛ kɛn a la̱t kɛ la dhɔr mi cɔal kɛ Pathai te dup. Mi luni ɣöö kuakä diaal kɔn te la juac kɛ ca go̱r ɛ gaat bo̱r cär ɣöö ba kä waŋɛ ja̱ŋ kä waŋɛ. Bikɛ lo̱l lät ba lo̱ nyɔk kɛ ma la̱t kɛ jɛ ko̱ ca ko̱l Pathai bi ri̱i̱c ɛ kɛn ɛ ba naŋ ja̱ŋ. Kɛ history ni kɛ ti ca gɔ̱a̱r piny ba raar kɛ ɣöö jiɛ ɣöö yɛ ɣöö nɛnɛ buɔ̱mɛ tet. Buɔ̱mɛ tet. Buɔ̱mɛ tet yɛn i̱ diaal kɔn gui̱i̱c gua̱a̱th ɛmɔ ti lat ti cikɛ ka̱a̱cni. Ce̱tkɛ mɛ jiök yɛ mi wä tekɛ mi wä tuɔɔk puc yɛn bä bɛ raar bä yɛ jiök wä cɛ kɔn nyan. Kɔn nyandan wä cɛ kɔn nyan ciɛ jɛn bi kɔn nä. Okay. Ŋän tämɛ nɛn yɛn cikɛ ti̱eth cuth nyin kä cikɛ ti̱eth mɛ ni wäŋ kä niɛn ni nyuurɛ ni thiaŋ ka̱n niɛn. Ɛn tämɛ cäŋ amoc ni kɛ juɔc cäŋ amoc kɛ kɛl kɛ kɔc kɛ ŋän ta̱a̱ rɛy kɔc. Ɛ? Ni nɛy thi̱n kään ti diaal kɔn rɔ rin wanɔ ŋäc nɛy kɛ kɛn diaal ŋäc nɛy mi wëë kä gaat kɔn ŋäc nɛy mi wä. Tëëkɛ dup ti cɛ wä ci ruac kɛ naath kɛ nɛy ti kɔn te piny. So thilɛ ɣɔw mi ci da̱k yɛn nɛy diaal kɔn bianɔ mɛ nɛn a dap kɛ kɛn mac diɛn celebration yɛn la̱t kɛ kɛn. Lakin later bi ram mi kän ga̱a̱nydɛ kän ɛ rɔl jɛn bɛ wä bul ni gua̱a̱r diɛn. Biɛtdɛ la ɣɔw jɛn kän ni rom ŋotdɛ ŋotdɛ kän ni rom. Ŋotdɛ kän ni rom. Go̱rkɛ ni ɣöö ba yio̱k kiɛ rep. Go̱rkɛ ni ɣöö ba yio̱k kiɛ rep. Bi wur mi cal kɛ Kuɔl Manyaŋ bɛ kuɔm yio̱k ni bɛ nööŋ kɛ yio̱k ti gɔwkiɛn tämɛ ba ku ka̱m raar. Mi ca ŋa̱c cikɛ com ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ dɔ̱ŋ bi gaat kɔn kɛ lɛ bɛ jiɛ. So bä mɛ tet yɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱. Cuarɛ li̱w kɛ nafsiat kä cuarɛ guic ɣöö tɛmi tuɔɔk kuɛ ciɛ kɛ nɛ kɔn diaal kuɛ ciɛ an puɔth ɛmɛ. La wä kä nɛ kɔn diaal ɣöö ram mi a biɛ nɛ nɛn tɛm bɛ la rɔ cuɔw ca da̱k. A jɛn in bekɛ ŋäraar kä jɛn in jiök ŋän amɔ tämɛ nɛ kɔn in ɣöö nɛnɛ. No, ba lar ɛnɔ. Yes, Ga̱a̱c Rik ba lar ɛnɔ because ŋa̱c mi lɛ rɔɔdɛ. Ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ ŋa̱t kä, okay? Ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ mac. Ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ mac. Kä ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ lia̱a̱. Ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ mac. Kä ŋa̱c yɛ gua̱th ti kɔn in tekɛ lia̱a̱. Mi luni ɣöö jɛn lanɛ jɛ. Banɛ jɛ yi̱ŋ lat kɛ ɣöö nɛ kɔn li̱wkɛ. Li̱w naath, li̱w naath nɔmɔ ko̱r. Thilɛ mi tɛ̱̈kä thi̱n, ciɛ jɛn. Thilɛ mi ba lat thi̱n ala ɣöö bi na ben raar ba ka̱cni ba kɛ ba ka̱c kɛ ɣöö bi na kulɛ tek, no. Ba thuɔ̱k ba lat ba la go̱o̱cdɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ ko̱r mi te ji̱kɛ tekɛ thi̱n. Ɛ? Ko̱r ji̱kɛ ka thi̱n, ji̱ ko̱r ka thi̱n. Nɛmɛ lia̱a̱. Okay? So ŋän cä rem ni jɛ kä cä lar ɣöö tëëkɛ AI mi ɛ kac ciɛ ɣöö ɛ kac. Ca tha̱a̱ŋdɛ ca ŋätdä kä kɛn. Tha̱a̱ŋdɛ ca ŋätdä kä kɛn. Okay. Ca tha̱a̱ŋdɛ ca ŋätdä kä go̱o̱r ɣöö bi report in bɛ kulɛ wä. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca kɔn bi näk kɔn i̱ ti kɔn ba na kulɛ jakä ɣöö banɛ wä banɛ lose. Kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɔn ti ko̱o̱r ba thuɔ̱k ba la guäthdɛ. So ŋän ba raar kä jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn rɔ cuar diɛɛr kɛn diaal kɔn rɔ rɔ̱diɛn ɛ nyin kiɛn lat kɛ tet. Lat kɛ kɛ tet. Mëë bäkɛ pan ca kä ŋa̱c. Mëë bäkɛ pan ca kä ŋa̱c. Before a ka̱n i̱ ben kä live gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë bä kulɛ ben kä yɛ kɛ ɣöö cikɛ ben raar, cikɛ tɛth raar, cikɛ tin kɛ tha̱a̱ŋda rɛw. Kä niɛn tɛth yɛ raar tɛth kɛ raar wuni mi ca ŋa̱c. Ca ŋa̱c ɣöö kɛn i̱ cikɛ ci wäŋ ni kɛn kä kɔat kä ci wäŋ ni kɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ go̱r kɛ ɣöö dee cap ni te kɛl ɛ gat tuni ma kuac dee kɔ yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. So ca na la lät before. Ɛn dhɔr puɔ̱nydɛ mëë ba jɛ bɛ jiääk kɛn ka̱n ko̱r tɛ̈r rɛydɛ ba kulɛ join ni na. All right. Ka̱n ko̱r tɛ̈r rɛydɛ a ba kulɛ join ni na. Cä bi ruac kɛ thok, cä bi ruac kɛ thok kawaini. Ji̱ ram ma ji̱n ruac ni kɛ English, cä bi ruac kɛ English. Cä bi ruac kɛ English, bä ruac kɛ thok Nuäärä. Because ni kɔn ruac ɛ kɛ kɛ ni tɛkɛ ni kɛ ruac kɛ thok kawaini wër kä piny ni kiɛn bi wä liɛŋ thi̱n. The same mɛ lat ɛmɛ ba wä lat gua̱a̱r ba den. But ruac ɛ kɛ ni diaal kɔn a thi̱n nen kɛ warɛgak. Ɛ jɛn i̱ bek kɛ ŋäraar. So jiɔ yɛ yɛn ni diaal a ti te gua̱a̱mɛ ti. A ɣöö ci nɛ kɔn ci ka̱n ko̱r ka̱n a tɛɛr. All right. Ko̱r ka̱n a tɛɛr a ba kulɛ juɔ̱cni na kɛn a ba gaat kulɛ lɔ na kɛn kɛn a män. Ka̱n ko̱r tɛɛr. Ko̱r ka̱n a tɛɛr. But mëë ca cu ŋa̱c kä go̱r kä jɛ wä tɛk kɛ plan ba lat kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Te diaal te rɔ cikɛ bi lat kɛ media. Bäŋ ni ŋäraar kɔ jiɔ yɛ wä ca lar wä ko̱r ba tɛɛr däär. Go̱r kä jɛ kɛ tet. Okay. Kumɛ ŋäc yɛ mi lätdɛ. Go̱r kä jɛ kɛ tet. Ɛn wä ba ko̱r ba tɛɛr däär. So ti ti kɛ kɛn kɔn bɛ ŋäraar jiɔ ni ciɛ maari diaal tin kɔn ni nen gua̱thni diaal tuŋ ni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal. A ɣöö yes, ma ji̱ nɛn yɛn a pathai kä pathai cua̱thkɛ ni pa̱ny tey nikɛ. Kä ci lɔ wä nhɔk wä jɛn ba tey ba kä yi̱ŋ cua̱th. Ci lɔ wä nhɔk wä ba tey ba kä yi̱ŋ cua̱th kɛ wä tɛm mi go̱rkɛ ɛmɛ go̱rkɛ mɔ a jɛn nɛn a bi yɛ kulɛ luäk ba den. A lɔcdun ci jiɛth kä lɔcdun ci pɛn gua̱a̱n te yɛn thi̱n. A bia guic ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ruac nɛn a latkɛ ɛn ɛ kɔn i̱ dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi tɛɛ mi gew kɛ ni yɛ thi̱n thilɛ mi gew kɛ ni yɛ. A jɛn i̱ ben ŋäraar ɛmɛ ci ɣɔn nɛy ti naath. Guɔ̱ɔ̱r ni jɛ määth ɛ määth kä pal ni tëëdan piny. Nɛmɛ ko̱r. Ala ɣöö ko̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ ci naath ruac ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ ɣä ci naath cikɛ la ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä ko̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ go̱o̱r ɛ thuɔ̱k. Ba thuɔ̱k ba la guäthdɛ. Ma tɛɛkɛ mi ci kɔn bi ɣɔ̱ŋ ɣän nyandɛ wä pal ta̱a̱ raar 24/7 kɛ kui̱dun. Bä ben kä yɛ kä bä yɛ bä jiöök. Ɛ ɣöö ko̱r cɛ kɔn bi wä gua̱a̱th ɛmɛn ɛ cieŋ jiääkdɛ. Kɛ ɣöö do̱r nyieny kɔn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, nyieny kɔn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n thok duël kɛl. Thok duël kɛl kä ruaadɛ county kɛl. Ɛ county kɛl kä Nuääri tämɛ mi nyieny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ mi ca nööŋ gua̱a̱mɔ. Mi luni ɣöö jɛn ciɛ duer ɛ ɣöö dee lar cɛ kɛ buɔ̱k. Ciɛ duer ɛ ɣöö dee lar cɛ kɛ buɔ̱k, ciɛ ɣöö cɛ nɛ kɔn cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. So deni kä appreciate whether cɛ kɛ buɔ̱k ciɛ känɛ kɛ buɔ̱k deni jɛ lar yes kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti nyieny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi la buar thi̱n kä thilɛ mi puɔ̱c kɛ naath. Thilɛ mi no̱o̱ŋ kɛ liak. Nɛmɛ liak. Lakin mi go̱rkɛ känɛ ni cop göthdɛ. A gaat kɔn a kä kɔn cop waŋ köör. A ba mi la̱t kɛ kɛn ba kɔn jɔl kɛ lätni. Banɛ kulɛ ba pa̱a̱r. Kä banɛ kulɛ ba ruac ɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ kɔn tiam. Banɛ tämɛ känɛ kɔn i̱ tiam. Ŋot ɛ gɔw kɔn. Nyin kɔn diaal gɔw kɛ ko̱r ca rialikä. Mun lual thilɛ mi biɛ rɛɛ däär. Mun lual thilɛ mi biɛ rɛɛ däär. Mäni kä la la̱r yɛ jɛ ruac ɛmɛ. Mun lual thilɛ mi biɛ rɛɛ däär. Nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ca rɔ̱diɛn gui̱i̱r. Kä kuat ti kɔn te kɛ kɔn täämɛ. Cikɛ ben te kuat ti ŋuan, cikɛ ben te kɔn kɛ kuat ti ŋuan. Te kɔn kɛ kuat ti ŋuan. Ni ɛn pua̱nykiɛn kɛ ria̱thkiɛn ti ŋa̱thkɛ kɛn täämɛ. Mi wa kui̱ leni kɛ ria̱th bikɛ pen. Okay? Dee ka̱n ni pua̱nykiɛn ca go̱o̱k ni ca kɛ jiɛ. Cuarɛ lɛ diɛɛr, cuarɛ dual. Bi mi la̱t kɛ ba la̱t ɛ kɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kä mäni ni ɛn ɛ kɔn ma kɛn pua̱nykiɛn ba rɛ cuɔl tekä. So yɛn man diaal tin kɔn te rɛy duɔ̱mni diaal ɛ tɔ̱ wëë gua̱thni diaal rɔ wuɔyɛ gaat. La la̱rä jɛ yɛn i̱ ciaŋ ɛ ɣöö yɛn cuarɛ naath lip. Cäŋä yɛn ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy tia̱a̱n nhiamdun. Raan ci naath cikɛ la lip ɛ thiekä. Wuɔyɛ gaat ɛ la ɣöö tëë rɔ̱dun kɛ ɣöö kɛnɛ ria̱thkiɛn. Mi wä kɛ wä ben ɛ tämɛ kɛn ca cap jiäk kɛn la ka wä ni jɔw wä ni gua̱a̱th thil ɛ naath thi̱n ɣöö ŋäc kɛn ɛ dee kä campaign. Ŋäc kɛn ɛ wä dee kä campaign ca ŋa̱c kɛn ɣöö ay ɣöö cɛ rɔɔdɛ guir. Ay ɣöö cɛ rɔɔdɛ guir, ay ɣöö bumɛ. Ay ɣöö nan ɛn jiɛc gua̱a̱th ɛmɔ, ay ɣöö mi ci rɔɔdɛ guir, ci ay ɣöö wän. Ɛ ɣa̱c ɣöö mi ci rɔɔdɛ guir, mi ci rɔ rial la kä ɣöö jɛn bɛ ko̱r bɛ tɛɛr. La̱r yɛn diaal la̱r ɣöö yɛn män, tëë rɔɔdun gua̱thni diaal kɔn tin thiek kɛ bara. Tëë rɔɔdun. Wuɔyɛ rɔɔdun ciɔn i̱ gaan. A gaat jäl kɛ ja̱l yɛn kɛɛl kɛ gua̱nikiɛn kɔn tɛɛr kɛ ko̱r. Yɛn män diaal naŋ a gaat ɛ la ɣöö kärä nhiam. Cuarɛ gaat jakä ɣöö bikɛ tekɛ mec kälɛ. Okay? Kɛ ɣöö jɛn tämɛ yiɔɔdɛ ni rɔɔdɛ kɛn diaal cɛ kɛ duɔl gua̱a̱th kɛl. Kä gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ jɛn bɛ ce̱tkɛ gua̱a̱th mɛ ci ŋut tëëdi thi̱n. A cä lɛ lat ni jɛ. So ŋän ba raar kɛ jɛn mi ciek kɔn ɛ riek cä lɛ luɔy. Jiɔni yɛ buɔ̱mɛ tet gua̱a̱th ni diaal kɔn yɛn thi̱n. A raan ci li̱w kɛ dhɛkɛt. Yɛn i̱ diaal kɔn ɛ nen kä social media. Jakä jɛ kɛ wä bɛ tuɔɔk kɛ tet namɔ. Kä nɛ kɔn kɛ ready. An mi wee wä pɛn thi̱n ba den. Gua̱a̱th ni kun diaal bi lo̱ckun tɛth. Thank you so much kä ban lɛ jɛn walɛ ŋuɔ̱t ɛ bä luny raar.